everyone, welcome back again. Hey God, I don't know. Hear what a lady came out to say concerning Joy Sekani, and we don't know how true it is, but she said she's ready to bring out proofs. So guys, I will have to leave you here to watch, and please don't forget to drop your opinion on the comment section. What you think on the comment section. Thank you so much, and God bless you. Hear the real ogbonge, abeg make una carry una joko sit down, make I tell una the latest update about Joy Satanic. Why Lemo come dey behave like this? Why Lemo come dey sneak dey enter Joy Satanic room, wan go knack Joy Satanic? Make I tell una the latest wetin happen, wetin Joy Satanic do wey make Lord of Lemo come dey behave that way. Wait, una know say Joy Satanic dey talk say she dey go gym. Yes o, because that na the only way wey Joy Satanic go fit comot for house without any suspicions from Lord of Lemo. Na so she come dey do, dey go gym. She come really dey do video. No be say she dey do the video make we for see o. She dey do the video make Lemo for know say she sef go gym. Na gym na she dey go. No know say from that gym na Joy Satanic take dey waka, ikurukere waka, dey go meet babalawo. Okay, na one day, which day, abi 3 days ago, dem say Joy Satanic wear black and black, you know, wey dress with the gym dressing. Na so she come go beach. As she go beach like this, na dem say she put this earphone wey she dey put so for ear. She put am for ear, she come mask up like this. Na so she come dey waka for beach dey go. Only she come dey waka dey go. Now the lady wey see am, the lady wey give me the hot gbonge news wey say e see am with evidence, she even do video sef. Now she come see Joy Satanic. Say, "Ah, no be Joy Satanic be this one." Na so the girl come dey tip top, dey follow Joy Satanic dey go. God so kind, she carry camera, phone, she begin the video. She say as she come dey, Joy Satanic come dey waka towards the stone side for beach. You know the where the stones dey dey for that side. Na that side Joy Satanic come dey waka dey go. As Joy Satanic dey go that towards that direction, she come dey follow dey go. She come dey follow Joy Satanic. Na him o, na the baba come wey he wan do work for Joy Satanic come come out, come go meet Joy Satanic. The baba wear white. Na so he and Joy Satanic come go for the water side. Na so Joy Satanic carry bottle, carry the baba na come carry bottle give Joy Satanic. Joy Satanic come put the picture inside the bottle. As Joy Satanic put the picture inside the bottle, the baba come give am say make he lock the bottle with red, this thing and black, red and black cloth like that. You know those small small cloth, red and black. Come use am take close the mouth of the bottle. Na so Joy Satanic throw am inside river. As he throw am inside the river, the baba come tell Joy Satanic say make he take the water, wash her face reach five times. Na so Joy Satanic come take wash her face. Meanwhile, the girl dey video am o. E dey video everything wey dey happen. As Joy Satanic wash her face finish, na so Joy Satanic say notice say somebody dey video am. Na Joy Satanic come run after the girl, catch the girl, come tell am say, "Wetin dey do you? Who you dey video? Who you dey video?" Na so just the girl come tell am say, as I see am say e know am na, say e just wan take am picture. Na Joy Satanic say, "Na lie, you no take picture, na video you video me, make I see am." Say if you no show am, if you no delete am, e go kpai the girl. E go send people make dem kpai am, e go send boys make dem kpai the girl. Na e come tell the girl make e delete am. Na the girl come delete am. God so kind say the girl say no be everything wey the girl, you know, she don video before, she come re-video again like that. Na so she video. No be everything she delete. So evidence dey. May Joy Satanic, if you do nonsense come, we go throw away the evidence for inside social media. We go throw away the evidence. This video, I come tell Mary o. Mary, I pity for you o. So after that day before yesterday wey Joy Satanic don do wetin he wan do, you dey see your man dey change. Upon now you say you don give her kpekus. At the end of the day, see as you dey tiptoe dey go Joy Satanic room. You sotey go park car for far, make you no know say he don come back, because Joy Satanic don dey do wetin. Because if Lemo enter inside that kpekus, Joy Satanic wan manipulate o. E wan manipulate o. The suffer wey Joy Satanic wan make you suffer, e no want you to drink cup of water, drop cup. Joy Satanic don see say you don give Lemo kpekus. Na im make this time around, she wan turn Lemo against you now. Because if Lemo come enter inside that kpekus, Lemo go come change to another thing o. Because no be ordinary. We dey tell you something, you say there is no juju. How you go take know if there is juju? You are seeing your man doing strange thing. Na that one go tell you say no be ordinary. How you wan take know the difference between juju and no be juju? When somebody dey do something that is not normal, then you will know that something is behind it. The lady sef wey see the thing dey find to get in touch with you, Mary. E don dey tell you make you call her, call her, call her, but you no dey call her. You no dey call the girl. The girl want to get in touch with you. All the evidence dey with her. She go give you clean clear. Make you see wetin Joy Satanic go do for inside bush, inside water wey throw. All in the name of gym, now dey say e dey go gym. But e go dey use that process take dey go do wetin she wan do. But you, you sit down there, you no dey do anything. You say you no go pray, you no go do anything. Make him mama go pray for her. Who go come dey suffer am? Because Lord of Lemon now, the way e take enter inside that room, e don dey massage Mary, Joy leg. From there, na so e go give her the kpekus. Before you know, Joy Satanic go tell you say she don get belle. Make e for just, she know say if she do say she don get belle, na there Lord of Lemon go pack everything. All him money go carry am give am. All him pin code, everything go carry am give am. And they go come chase you this time around. You better shine your eye o. Even Lord of Lemon sister don talk am say if na she dey your shoe, say e go arrest Lemon sef. He say e don tell you make you arrest Lemon. You no know why you no wan arrest Lemon. Family of the girl say they no mind, say make you arrest the boy. You say if you arrest her, your marriage don finish. Which marriage you say you dey? Marriage of pain, marriage of tears, marriage of sorrow. Now you say you dey. Because of that one, you say you no wan do the right thing. Everybody dey bash on you and you still no get peace. Why don't you go and do what you want to do and just clear the whole issue? Arrest who need to be arrested. Anytime they want settle, una go settle. But do the needful. You say you no want one. You say there is no juju anywhere. Physically, you are not doing anything. Na you dey suffer. So as you dey there, dey shout, dey explain. You dey explain, dey explain. You dey explain. Mary, shine your eye well o. My people, make una share this video. Make una share this video as e dey hot. Make Joy Satanic secret dey exposed. Una go come see now if there is any changes now dey go on. Make una know say that thing na Joy Satanic don throw Lemon inside bottle. Mary family, Joy Satanic, I mean, Lemon family, make una pray for una son. Make una pray for una son. Una son go soon go mad. Because this Joy Satanic, there's no joy in her. I don't know what Mary did to her. You don know say Mary don dey knack kpekus now. Now e don dey jealous, wan come go knack you. And na everything wey she dey do na through juju. She know say Lemon no dey look him face. Na through juju way, na e go take get Lemon face. I no know the people wey dey support Joy Satanic o. This thing na evil act. If una no wan talk the truth, this thing wey dey before Mary go before una children. E go before una life. Wicked people. My people, make una share this video. Thank you. I remain your lady. So, guys, what do you think about this particular video? Do you think she really saying the truth, or she, I don't know. Do you think she really have this evidence? But anyway, guys, thank you so much for watching my video. Don't forget to like, comment, share, and please subscribe to my channel. To my old subscribers, thank you so, so much. I appreciate. Thank you, my new subscribers. God bless you. And please, if you've not subscribed to my channel, please do for more videos. Thank you and God bless you. See you guys at the next one, and bye for now.